Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Nagaland laga PDA Alliance pra aji tai khan laga election campaign shuru kuria de Eastern Nagaland manu khan ke ahia Lok Sabha election de part lobi koi kena appeal kurishe. Wokha town de thakia LTC hall de khota kore homoi PDA laga chairman aro NDPP Nagaland laga president Chingwang Konyak pra kuishe ki NCP, NDPP, NPF, LJP, RPI, JDU aro charta independent MLA khan sob mili kena Doctor Chumben Murry ke support di ase aro tai pra Naga manu khan laga awaz hobo. ENPO laga mamla de tai kuishe ki tai khan center pra tai khan laga demand bishi deri pra mangi thakia piche de bi dia nai, itu nimite part nalobo koi ase. Kintu sob manu laga bhal nimite participate kurile thik ase kuishe. Tai khan part noloile itu election de sacrifice bishi kuribole lagi jabo kuishe. Itu homoi Chief Minister Neiphiu Rio pra kuishe ki ENPO pra ECI ke chiti likhia pra eku hobole naparibo. Tai khan vote nadile bi election process tu lobole ase, itu nimite appeal kurishe, sob mili kena unity dikhabole lagia kuishe. Likhia tu Election Commission logote likhise. Kintu Election Commission tu tai khan la grievances sabole nohoi. Itu nimite, if all of us, we have friends with the ENPO brothers, tai khan ke bujaba lage. Itu anger para, khong para, itu ekku decision lobo nware. Itu para manu ke jokhom nahobo, nijer jokhom. So it is our common appeal to them that they should review the decision. Aru tai khan vote dibi na dibi, election process tu jabo. Polling party jabo, bakas loi kena, nadile bi ako anibo. Itu majot te jhagara bi hobo pare. We don't want that problem. Itu nimite collectively we should appeal, we should talk to them. We are interested, Angua, itu All Nagaland Gazetted Officers Association ke kali whole day amar meeting kuri. Aru tai khan ke bujai. Aru etia tu election code of conduct ahise, campaign kuri ase. Tai khan ke mati kena meeting kurile bi, etu bi code of conduct against bi jabo pare. Aru tai khan bi kiba ako itu talk tu continue kuribo gele tu, then popular government has to be installed. You cannot, itu ghor te malik nai, aru apni case ekta loi kena tar laga servant logote bohi kena case la kotha tu nohobo. So, everything has a time. Itu nimite collectively, let us work for the unity of the Nagas and for solution. And to bring unity, the right person should go to parliament to speak for our people. For my appeal, party appeal, PDA Alliance, 60 MLAs, political parties, appeal, public logote kowa tu, sob manu itu consensus candidate ke dibi and show that Nagas are united. And the elected member in the parliament should speak after listening to the voice of the people and speak what is best for the Nagas. Vote dibo, Isor morom para jiti kena aru khushi laga kam, Naga kam kuribo. Thank you and God bless. Nagaland laga Deputy Chief Minister Y Patton pra Friday de confidence janaise ki PDA laga consensus candidate Doctor Chumben Murry toh bishi bhal pra jitibo. Kile mane taike 60 legislators khan support di ase aro jitia bi bishi dangor margin pra hobo koise. BJP toh Christian laga khilaf ase koi kena manu pra kowa de Patton koise ki etu kotha khan misa mishi ase aro BJP toh political party hi ase aro dhorom logote eku kuribole nai. Rahul Gandhi pra Bharat Jodo Nyay Yatra jai thakia homoi Nagaland de ahia opor Patton koise ki etu pra eku impact hobole nai. Tai koise ki Congress leader Doctor Manmohan Singh Prime Minister thakia homoi Nagaland de ekbar bi ahia nai, kintu PM Modi North East te 72 bar ahi di ase. Thank you, sir, for giving your time to Hornbill TV. Sir, being an example of a PDA government candidate yourself. How confident are you that the public will vote for the consensus candidate, Dr. Murry, for the upcoming general elections? Thank you for having me in your Hornbill TV channel. Yes, we are confident that Dr. Chumben, our PDA candidate, PDA consensus candidate, he will be winning with a thumping majority, since he being the consensus candidate of 60 legislators, 60 members. So we have no doubt that losing of a PDA candidate, there's no doubt, but margin will be having a huge, he'll be winning with a huge margin. Okay, sir. So, when it comes to BJP, some people are of the view that it is an RSS-backed party, and that some believe that it is a party that follows RSS ideology and that they are against Christians or secularism. Whereas on the other hand, when we see the opposition India bloc, Rahul Gandhi and his team, they have said that they're gonna fight elections to save democracy. What would you like to comment on that, sir? Those comments given by our opposition parties, branding BJP as anti-Christian, that is all rubbish. It is by our opposition political parties. BJP have nothing to do with this. It is just a political party that has nothing to do with the Christians or religion. Sir, when can we expect our star campaigners from the center to joining the campaigns? No, since we're on the first phase, they'll be coming very soon. But we'll have to launch our manifesto during that time. Some of our central leaders will be here. Okay, so, sir, will the issues like the ENPO imbroglio, and then the border fencing of Nagaland, and then the implementation of CAA, and then the electoral bonds in general, will these issues become a factor affecting the vote share of your party, sir? No, no, that will not affect the vote share. Okay. That will not affect. Okay. Sir, when Rahul Gandhi visited Nagaland last time during his Bharat Jodo Nyay Yatra, many people are inspired by him, so to say. Many common people are saying that they will vote for the Congress party this time. So, sir, do you think that with the visit of star campaigners from the center will change people's perspective, or will that have an impact at the grassroots level? Rahul Gandhi visit on Nagaland have no impact for Congress, because during their regime, when Manmohan Singh was a prime minister for 10 years, he have not visited Nagaland even a single time. He have not visited even once. So visiting by Rahul Gandhi, there won't be any impact. So our people also, they knows, under the leadership and visionary leadership of our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, so many development activities are taking place, and our present Honorable Prime Minister, he have visited 72 times in Northeast, where former Prime Minister Manmohan Singh did not show his face in Nagaland even once. So there shouldn't be any impact for Congress by visiting by Rahul Gandhi. Etia khata break lobo, sai thakibi. The career exploration exercise was fun, right? Yes, the skill test really helped us to think about our interests carefully. Yeah, I know what I want to do in the future now. And what's that? Archaeologist. There is so much beauty in artifacts. What about you, Ikra? Oh, I'm interested in accounts, playing badminton, and I love drama. Wow, that's a lot of options. Do we really need to think about this now? Now that we are growing up, we have to take decisions related to things that matter to us. Yeah, we can't depend on our parents for everything. We have to learn to take our own decisions. That sounds so tough. Well, it does, but that's why they say, with great change comes great responsibility. Yeah, like making choices. Some are easy, like what would I want to eat right now? Then there are other really hard ones that require us to think a lot before reaching a conclusion. Like I have one at hand. My friend's throwing a party at her place, but it's just so late in the evening and she lives far away. I really want to go, but my sister says I can't. What to do? I know how you feel. Last week, I was also in a similar situation. Really? What did you do then? Here's a trick I follow. Make a list with two columns. On one side, write down what happens if you go to the party. And on the other side, what if you don't go to the party? That's very methodical, Ikra. It helps us understand pros and cons and make a choice. But hey guys, I have to tell you something. There is a very popular group in my neighborhood and they invited me to join their group. Now I'm going to become popular. Are you excited? I don't know. They all think my best friend Sam is boring and not cool. They want me to stop hanging out with him. Oh, that's a difficult call, Max. You could use the Wheel of Decision to figure out what to do. Let me introduce you guys to the Wheel of Decision now. This wheel is all about taking decisions that are good for us. When we are stuck in the process of taking a decision, we should start by stating the problem in the wheel. Then we follow each step to finally reach a decision. Spin it. Define your problem. List options, alternatives. Weigh and compare options. Take a decision. Make a plan of action. Evaluate the decision. Gather information and resources. This is super helpful. Ikra, do you know what's the most important step in decision making? Getting information from sources we trust. Just like when we want to buy something, we check different shops and online too. Yes, and if we need support and guidance, we should reach out to our trusted adults. It is helpful to think in advance who our trusted adults are. डर मत, टाइगर है ना। Black tiger cement. डर मत, टाइगर है ना। Black tiger cement. Welcome back, Arogi News Probo. Friday, April 5 sham pra April 16 tak lightning aro thunderstorm khan Chumukedima, Dimapur, Kohima aro Peren te lagi jabole jankari di ase. Nagaland State Disaster Management Authority pra Peren, Dimapur, Kohima, Phek, Wokha, Zunheboto, Kiphire, Mokokchung, Shamator, Tseminyu aro Tuensang district khan te cloudy hoi kena bhari pani giribole koi ase. Etu logote jaga kunuba te hawa aro lightning khan maribole koi ase. Maximum temperature etu homoi 31 degree Celsius aro minimum temperature toh giri kena 11 degree Celsius tak jabole koi ase hilly areas khan te. NSDMA pra public khan ke telephone power, metal fences, overhead wire, railroad tracks, windmills, ghas aro hilltops khan nishina osor te najabi koishe. Rubber juta aro car laga tyre khan pra bi lightning pra eku bachabole na paribo koishe. Juti jungle te ase koile ghas chutu khan laga niche te hi jabi koishe. Electric aro telephone poles, ghas khan lightning bishi tane, metallic items khan nachulabi koishe aro bikes, wire fence khan osor bi najabi koishe. khula kheti nohoile bi bahar te kam kuria khan ke mati te ball nishina position loi kena matha lukabi aro hat pra kan bon kuribi koishe. Coco Bridge Doyang te aji April 5 te Tsungiki Philimi Community Fishing thakishe. Khude Sumi aro Lotha community pra 18 bosti ahi kena part loishe. Duita community laga majote brotherhood rishta takat banabole nimite ja 24 sal te taikhan community fishing kuri kena ahi ase. Yate 14 legislators, kunke Deputy CM Y Patton pra lead kurishe, taikhan bi ahi kena part loishe. Etu decision loi kena dise, amar not only our Honorable Chief Minister, tare member kiman ase, ticket committee te, aro NDPP party, ami on behalf of my Lotha community, apna khan logote thank you koi ase. Yate ola to olaise, hoile bi margin ile ami to koi ase, Tarta champion to ola to olaise. Kile mane 60 member, MLA, 60 member pra tai ke jabo dia ase to. Sob mili kena. Aji yate ahi kena, thaki kena, sob se khushi ekta dikhi thaka toh, ami khan Lotha manu khan, Sema manu khan, neighbor thaka toh, eke logot bishi peaceful thaka, etu dikhi kena moi toh bishi khushi pai ase. Aru kiman bi Isor morom para apni khan eke logot neighbor kuri ase ho. Sob manu bi apni khan nishina eneka khushi para ekjon ekjon logot bhal para morom kuri kena eneka neighbor kuri thaka toh eman khushi pai ase. Sob manu bi eneka ase koile kiman bi bhal hobo etu bhabi kena ase. Ama khan yate jama kuri kena thaka toh Sema, Lotha, mili mulap kuri kena ama khan thakibole niti etu union khuli kena ase. Etu hisab te ama khan yate union khuli aha toh 24 years hoise, aha sal 25 jubilee kuribole ase. Etu ama khan etu kuri kena aha koile toh khali Lotha Sema nohoi, Naga manu sob ke mili mulap kuri kena unity kuri kena thakibo nimite ama khan etu program tu ulai ase. Etu hisab te ama khan cholai ase. Aji bi ami jana tak tole toh Naga manu tole toh bishi bhag yate ahi kena ase. Etu para ama khan bi etu nishina etu jaga tole toh etu Koko Doyang etu tole toh, etu khali etu mas mangso khabole nohoi kena ama khan Naga manu shanti hobole laga para ekta jaga bole. Ama khan union rakha toh, Tsingiki aro Phili union rakha toh duita bosti ase. Hoile bi peace marishe koile bosti 15ta, 20ta pra hi ahi kena enjoy kore. To ami ekta bosti khan logote request kuribole mon thaka to, ama khan union khuli kena rakha to apni khan bi cooperation dibi. Kile mare peace mara time te to ama khan duita bosti hi mara nohoi. Sob manu Sema side phale hoile bi, Lotha side phale hoile bi, sob ke invite kuri kena hodai sal enjoy kore. Etu pra union ke morom pra aji bosti osor osor te Sema side phale hoile bi, Lotha side phale hoile bi, kiman bosti ahi kena ase, council khan pra morom pra ama khan ke. Aro khata break lobo, sai thakibi. Introducing the Nagaland Disaster Management School Safety Policy Compliance Course, a compulsory digital training platform for educators and all stakeholders in Nagaland. The comprehensive digital course comprises of eight modules that encompasses essential skills in disaster management. Explore content curated with engaging visuals, informative videos, interactive quizzes, and practical insights. Upon completion, receive official certification issued by the Department of School Education and the NSDMA, validating your commitment to ensuring safer educational spaces. Register now for the School Safety Policy Compliance Course by going on the Department of School Education website and clicking on Register. This is a mandatory course for all teachers, educators, and stakeholders in both government as well as private schools. Join us in creating a safer future for Nagaland's educational landscape. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. Join BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati, under SM Group of Institutions. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. डर मत, टाइगर है ना? Black Tiger Cement. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day. Welcome back. Bishi apsos hadsa de, ja kali Medziphema de duita manu ring well sapha kuri kena olabole napari kena murishe. Eyewitness pra koa hisab te ekta manu tu first ring well de gushi kena olabole napari nimite aro ekjun tu tai ke bachabole aro gushishe kuishe. Kintu duijun bi saas lobole napari kena olabole paria nai. Aibi Hornbill TV pra eyewitness ke khota kuria sabo reporter Adona logote. Ekta apsos khobor, jua kali Thursday 3 baji nisna te yate Medziphema pra olop jai kena pani khiti te etu ring well khunda time te duijun mura laga khobor moikhan jani paise. Aro Hornbill TV hoile bi aji yate spot te ahina ase. Aro actually etu well ring bitor te kinika hoina duijun muri jaise, etu he incident laga opor olop jankari lobo nimite yate ahina ase. Aro jua kali laga incident tu kinika hoise, yate tai laga neighbor ase, tai bi etu incident hua homoi tai bi thakise koise. To etu ring well te kinika exactly ki hoi kena etu tai jun la jan jai jala ase? Oh, etu eneka ase. Etu well pump gos te na, pani diye, pani dibo koi kena takhan pani dise. Pani dia pichete sukhia do, takhan ring well bi safa kuri lobo koi kena, safa kuri bole gusia do, gas hoi kena, ulai kena ahibole napura de, aro next ekjon bi gusise koi. Etu pichete aro next ekjon bi gusa do tinjon. Takhan tinjon tate jokhom hoi kena thakia laga. Etu pichete ekjon ke do Bharatiya company laga dumper driver ekjon na, Assamese manu. Tai kuno rokom jai kena, ulai kena, bachaise. To etu pichete dusra khan ke to napra hoise. Ami khan ke bi jabole, jabi koi kena koi thakise, hoile bi nijor jani kena to napare jabole, nijor jibo di kena to jabo kole bi napare, ki kuribo na, hoile mon laga dukh laga kahini ase to. sai sai kena morai dia laga nisina. Holo aru yate pra no ki kobo na? Acha. Mane saas lobole napara hoina duijon tu ahibo napara hoise. Ahibo napara hoise. To bishi beya gas ase. Gas thakia pra na. Itu pra eneka hoise tai. Duijon to. Acha, to tai khan tu ki exactly yate takhan la mati ghor hi ase? Koa to eneka ase koi. Takhan laga ghor ase koi to. Kheti nutun laga laga na. Itya to nutun lagai ase takhan well pump. To itu sabo koi kena aha to eneka. Aro chokra duijon to kali he ahise first Kohima pra na. Malik logote ahi kena takhan ene sapha kuribo koi kena ghusia to eneka hua laga ase. Kiman ghanta nisna lagaise etu SDRF khan bi ahise koise na? Hoi, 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 hoi. Etu to aha to samphale ahise. SDRF khan. Samphale ahi kena thik 8:39 eneka time te takhan ke ulai loise. Thik ase, aro yate uncle bi ase, kali incident hua time te tai bi thakise koise, to apni dikha hisab te etu incident tu kinika hoise? Thik tai khan pani taniboloi motor namaise na. Motor nama tu pani pelai ase, pelai ase, last te motor laga matha tu girise ekta. Pani laga etu pipe laga matha. To etu uthaboloi jabo koi kena moi eneka hunise. Uthaboloi ekjon jaise, uthibo napara hoise. Second aru ekjon jaise. Tai khan bi uthibo napara hoise. Pisot aru ekjon jaise, etu bi eneka hoise. Hoa pisote phot yate upor pora JCB driver khan kun kun manu bishi joma hoise huni kena. To etu ekjon to himmat thaki kena nami kena etu JCB driver ke uthaboloi, JCB driver pora ekjon ke uthabo parise. Aru etu JCB driver bi tai bi ekdom pagla nisina nervous hoi jaise. Eneka hoi kena aru etu duijon ke uthaboloi manu kun bi nai aru. Eneka hoi kena etu duijon tu kali Isor pora loi jaise. Golti tu kun laga bi nai. Tai khan nije kam kuri thakise, kua sapha kuri thakate eneka gas bishi hoise koise. Gas pora tai khan niche te jawa loge loge giri jai. Eneka hoi kena accident to hoise. To eneka hoi kena Ghaspani hospital bi loi jaise. To moi bi hospital tok jai kena ponchai di kena aru ahise. Acha. Tan itu namya time te rusi bandi na janai? Itu rusi tu etia bi ase to. Acha. Itu rusi ase to, rusi loi kena jaise. Hole bi jai kena gas pora kiba hoi jai, tai khan uthibo napare. Besi gas hoise koise. Acha. Gas na Isor pora itu luboloi nimite eneka hoise, itu kobo napare. Malik bi thik yate thakise to. Tai bi koise, gas nimite hoi ase, gas besi ase, aru sob manu hawa mari ase, ki kori ase, etu kua bhitor te na, besi biya gas form hoise koise, pani pela time te tai khan janise koise. Etu hoi kena uthibo napare, niche te jaile manu tu behush hoi kena giri jai. Eneka hoise. Acha. To etu hua nimite manu bi tate jai na help kuribole la manu bi nathaka hoise mane. Nathaka hoise, bhoi pora na, kun bi nanama hoise, etu dekhi kena. Janile bi najane, eneka bi koi thakibo pare kunba tu. Ami khan tu najane. Jowan manu khan tu paribole bi thakise hola. Itu dekhi kena kunba tu bhoi bi lagise neki hole kobo napare. To eneka hoi kena itu dujon manu tu kali dead body hoise to yate. Hole golti tu kun laga bi nai. Tai khan laga bi nai. Tai khan bi bhal kam nimite hoisile. Eneka hoi jaise. Isor pora he ase na ki pora, Soitan pora ase kobo napare. Itu hoise ghotona tu ami jana tok de. Thank you so much, mohan ke dikha hisab te koi dia karne. To, unfortunately, kali ghatna eneka hua la tu, yate uncle aro tai yate brother hoile bi tai jun thaka nimite, kinika exactly kinika hoise, itu tu tai jun koi dise, aro itya mohan jani paise, duijon bi, itu mura duijon bi Khiamniungan laga bosti manu ase koise. To ekjon ke tu Noklak te loi jaise koise, aro ekjon tu Dimapur te itu bury kurise koise. Bishi unfortunate hoise, eneka ghatna hua laga itu mohan khobor pai kena. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hare, with camera person Wang, for Hornbill TV. Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.